Saptuamte na vek un Christmas chibai. Toupa'n hon vualzawl hen. Pathian a hoih a, tuni Christmas hunbi poimoh tak zang thei leh hichibang hun hoih hun manpha Toupa'n hon muhsak ziakin Pathian tuh kipahthu i gen masa hi. Tu zingkal in a i saptuam mi mundang a na om bang ahihkeileh i saptuam mi hilou, himahleh hiai ah Christmas zang ding a i hong kuan bang om kha thei na ah, huchibang mi bangzah om ei diam chih bang theih uthuai ahihmanin, i saptuam mi mundang a siamsinna vai hiam ahihkeileh nektak zonna sepna vai khong leh innkuan vai tuamtuam ziak a ana om khia, tu Christmas hun a hong pai, huchibangte hehpihtakin a na tutna mun akipan hong ding dingin a ka hon ngen di. Mi bangzah i om himhim? Kipahhuai e. Huchilou, a dang i saptuam mi bel hilou, himahleh Christmas zang ding a i tulaitak a hong kikhawm kha, huchibang i om hia? Noute saptuam in a, Jesu Khrist min in ka na vaidawn uh ahi. Hiai na tutsak uh henla, na tu di ua. Tu zingkal in a i thupi ding a i tel, Pathian tel kumpipa chih ahi a. Huai pansan in a, a thu kan kuang lui khawm leng uthuai ka sa a. Christmas hunbi teng tun chiangin a i lungte a leng a, huai banah i lungsim a hong thak a, i kipahna lam ah i kipak a, huchilou ah i dahna lam hiam ahihkeileh lunglenna lam ah i lungsim koih kha lehang, huai lam ah leng thil tampi hon sukha thei a om a, biktakin a kum upa lamte a ding bikin a tua dan hunte ahi a. Himahleh hiai hun hi Jesu Khrist hong pian hun ahi chi a, Christmas in a zat zel ahih ziakin a hunbi poimoh tak ahi a. Tu zingkal a i hihte, i sepkhiakte bang leh manpha i sa a, mi kiphalte akipan bang, ahihkeileh tuailaite akipan bang leh, den a nute akipan a phatna la kisate bang manpha i sa mahmah. Tua bang hihkhiaksate tungtawn in a Toupa'n a thupina tang leh i chi ahi. Tu zingkal in a Sam number 2na, tang 1 akipan tang 6 kal en khawm lehang uthuai ka sa a, nitak chiangin a tang 7 akipan tang 12 kal i en nawn ding a, hiai hi tukum a i Christmas i message ding a ka hon tel ahi a. Huaiziakin a hoihtakin a i ngai ding a, tu sawtpi leh ka hon gen sawm kei a, kileh tomchik sung a ka hon gen hi manpha mahmah di ahi. Huaiziakin a i lunglut tak a na na ngai dingin a Pathian min in ka hon ngen ahi. Sam number 2na, tang 1 akipan tang 6 kal ka hon sim ding. Bang achia namte heh a, bang achia michih in thil phatuamlou ngaihtuah uh ahia? Leitung a kumpipate a kisa duamduam ua, heutute'n leng Toupa leh a thaunilh kalh a sawm chiat uh. A gaknate uh hihtatin, a khauhualte uh ei akipan i paimang ding uh, chi in. Van a tupa a nui dia, Toupa'n amaute nuihsan ding hi. Huai khit chiangin heh in a kiang uah thu a gen ding a, thangpai takin amaute hihmangbang ta ding hi. Keimah mah in ka mual siangthou Zion ah ka kumpi ka tusak ding hi, a chi hi. Toupa'n i Laisiangthou sim i tan chiat adin vual hon zawlsak hen. Hiai Laisiangthou simna hong kipanna, bangchibang hong kipan hiam i chih leh, bang achia, chi'n hong kipan a. Bang achia namte heh uh ahia, bang achia namte thangpai uh ahia, chi'n hong kipan a. Jesu Khrist hong pian a di thu, hiai ah leng bangtan hiam a kigen kha a, a huchih kawmkawm in a Pathian thaunilh David in a, amah hong pai di thu leh, David Pathian tel ahihna, huai thu leh, Jesu Khrist khanggui ahihna thu, hiai ah chiangtakin a i mu a. Hiai hunbi teng tun chiangin a, Laisiangthou i lungsim a hong suak zel leh, i simkhiak zel banah, i lungsim a hong thak gige khat a om a, huai tuh Isai bung 9 tang 6 ahi a. Hiai Isai bung 9 tang 6 tuh, ei adin naungek a hong piang a, tapa piakin i om ta hi. Amah i vaihawmpa uh a hong hi ding hi. Amah tuh kumpipa lamdang, Pathian hat, tangtawnpa, lemna lal chi'n a om ding hi, a chi a. Tua ka Laisiangthou sim, ka hon simkhiak pen toh, den a Sam 2na i sim hi a kizawitawn ahi a. Hiai Isai bung 9 tang 6na bangchidan a Isai in hiai thu hon gen kha hiam i chih leh, Jesu Khrist pian a di thu ahi a, himahleh hiai A tangthu hoihtaka i hon sut leh, kumpi Ahaz hun lai in a, amah kumpi hoih din a mite'n a lamen ua. Amah kumpi hoih leh kumpi pha din a mi'n a ngiat ua. Himahleh hiai kumpi Ahaz hi tua dan hilou in, Assyria te khutzat in a hong om a. Assyria te khutzat a om in a, milim pathiante Jerusalem ah a kailut a. Milim pathiante la lut in, a pu a pate biakna kithoihna vanzatte khensia in a, huai milim pathian vanzat tengteng Jerusalem a kailut in a, milim pathiante hong tung ding a. Huchi lai in a mite a thangpai mahmah ua, a heh mahmah ua. A pa Jotham in a Pathian hing phawk a, Pathian bia a, i pu pa tawndante hoihtaka hong paipih a, hileleng, hiai a tapa Ahaz in tuate khensia, milim pathian, Assyria te pathian, i melmate pathian hon puaklutsak, chi'n a mite, kumpi Ahaz lou, kumpi dang hong suah kal di a ngaklah mahmah mai ua. Bangchik chiangin Toupa'n hiai sanga kumpi hoih zaw hon pe dia. Bangchik chiangin Pathian in a kuppih theih lamdang, lemthei Pathian hat ahihna hon sulang in a, huchibang kumpi bangchik chiang hon pe dia. Kumpi hoih leh kumpi manpha bangchik chiang koute hon pe dia chi'n a ngaklah takin a ngak ua. Huchih laitakin Isai in a hiai, Isai bung 9 tang 6-na a hon gen a. Huai a hon gen leh, amaute'n kumpi Ahaz zoh a, kumpi hong piang di pen, hiai din a ana lamen ua. Kumpi Ahaz zoh in a, kumpi Hezekia hong ding a. Huai kumpi Hezekia in tuh, bang hong chi hiam i chih leh kumpi Hezekia in, huai a pa Ahaz nasep dan tengteng lumlet vek in a, a pu a pa tawndante hon polut nawn a, huai a pa'n a milim pathian a puaklut tengteng khensia in, a pu a pa akipan a a tawndante uh, a pu a pa akipan a Pathian a kithoihna a neihte uh, halmang thillat a neihte uh, kum teng a kithoihna a bawl gigete uh, huaite polut in Pathian hing a bia. Hiai Pathian zahtak takin kal a hon suan a. Huchih lai in mite'n, ei, hiai a zawlnei Isai in a a gen pen tangtung tai ve. Zawlnei Isai gen hiai kumpi Hezekia hi di ve, chi'n a lamen takin a ana om ua. Himahleh a lamet uh a hong bang tuan kei ahi. Huai bang in a, hiai kumpi David leng, zawlnei Nathan in Pathian akipan a chetna leh Pathian akipan a a houpihna aw za in a, hiai kumpi David kiang a na va pai ding a, hiai thu na va gen ding ahi. A sih nung tan in na gil a gah ka tung ding ding a, a gam ka hihkip ding a, aman ka inn a lam kei ding, himahleh a tapa in a ka inn a lam ding a, ka laltutphah tangtawn in a om gige ding a, ka zahngaihna in amah paisan kei ding a, a inkuan leh a lalgam tangtawn in ka hihkip ding ahi, chih thu a va gen a. Huai a va gen leh David a kipak lua mahmah a, Toupa Pathian aw, kua ahia ka hih? Ka inkuante bang ahia a hih uh, hiai tantan a na hon pi, chih thu a hong piang a. Ahihleh hiai bangchidan a hong piang thei hiam i chih leh, Pathian in a hiai David kiang a gen tuh, salam tak a gen in a, kumpi Solomon a genna ahi a, khalam tak a gen in a, Jesu Khrist a genna ana hi ahi. Huaiziakin hiai kumpi David kiang a na khanggui tua dan in ka hih ding a, huai na khanggui a ka temple lam ding khanggui nang akipan hong kipan ding ahi. Huai kia hilou in a tangtawn a ka lalgam nang tungtawn a hihkip ding ka hi, chih thu a va gen a. Huai a gen leh David hi kipak lua mahmah ziakin, Toupa Pathian aw, kua ahia ka hih? Ka inkuante leng bang ahia hih uh, chi'n a Pathian tungah phulou ahihna thu leh kipahna thu a hon puang khia ahi. Huaite khawng toh kizui tawn in hiai Sam 2-na a hong piang a. Hiai Sam 2-na in a, a gen chiang mahmah leng uthuai ka sak tuh, Sam 2-na in a gen taktak thu bang hi hiam i chih leh, mite'n a Pathian tellou in a zalenna a deih ua. Mite'n a thumanna tellou in a thuneihna a deih ua. Mite'n a diktatna tellou in a lemna a deih uh ahi. Himahleh hiai a Pathian tellou a zalenna kichi om theilou. Pathian thuman lou, Pathian thumang lou pi a thuneihna kichi leng om theilou. Pathian a diktatna lamkhia lou pi a, Pathian diktatna muang lou pi a, mite'n a lemna mu theilou. Huaiziakin huai Pathian a om, Jesu Khrist a om, thumanna leh diktatna Jesu Khrist a om tengteng lou in a, hiaite mu theilou ding na hi uh. Kumpi mihing ka hon pia, Himahleh ken kumpi taktak ka hon piak di tuh na lungtang ua ding ahi, chih thu hiai ah chiangtak in a hon gen ahi. Hiai tang 1 akipan tang 3 kal i et leh, kumpite haina ahi a. Bang achia namte heh a, bang achia michiin thil phatuamlou ngaihtuah uh ahia, a chi a. Hiai Toupa'n a namtelte kumpi a pe zel a, kumpite mite'n a pahtawi ua. Namte a puksiat dek chiangin a, huaite phawnghalhtu dingin a Toupa'n kumpite, zawlneite zangin a namte a phongtou zel a. Huchia Israel kumpi a hong tin chiangin a, huai Israel kumpi Pathian tel leh Pathian thau ni laih ziakin mite'n a zahtak ua. Kumpite gen khempeuh tuh man din a koih ua. Kumpite gen khempeuh ahihleh Pathian thu bang a pom, Pathian chih bang a pom, Pathian gen bang a pom in a, Pathian thu mang bangin a kikoih ua. Tua dan in a kumpite naktakin a, a pahtawi ua, a zahtak ua. Amau gel bangbang tuh a hoih, a dik, a tang bangin a, a ngai thei uh ahi. Himahleh hun hong pai zel, hun hong pai zel in a, kum bangzah hiam hong pai zoh chiangin, a kumpite uh mihing mah ziakin a hong puk kha zel ua. A hong puk chiang un a amaute dah in, hun paisa a kumpi muang mahmah leh kumpite gente mang a, kumpite gente Pathian thu bang a pom a, mankip a hihna tengteng uh thakhat in a hong bei a, kumpi thak a deih zel ua. Huai bangin a Pathian tel kumpi mihing thukhun lui ah tamtak ana om a. Himahleh huai Pathian tel kumpi mihingte'n tuh tangtawn kuppih theih ding leh tangtawn a kumpi ding a lamkhe thei kei ua. Huaiziakin Pathian in a kumpi David sanga thupi zaw kumpi ka tungding ding a, a laltutphah tuh tangtawn in a bei kei ding, a chi hi hiai Jesu Khrist ana hi ahi. Huaiziakin namte bangziak a heh uh ahia, namte bangziak a thangpai uh ahia, a chih chih tuh bang genna hiam i chih leh, Pathian in a lalgam tungding ding a kisak chiangin, a kim a kiang a namte'n a dou ua, huai bangin a ken tangtawn kumpi ding ka tungding chiangin leng, namte huaite dou ding a kisa ding uh ahi, a chihna ana hi ahi. Huaiziakin a hiai ah David hun lai in a lalgam Toupa'n a hihkipsak a, huai tungtawn in a Jesu Khrist khang a hong pai a, huai tungtawn a Jerusalem Toupa'n pua a, huchia khatvei chiang a kum 1000 lalgam leng huai mun a hong tungding ding ahihdan hiai mun ah a hon gen a. Hiai Sam nihna a thupina mahmah tuh Nasepte bung 4 tang 23 akipan 31 i sim leh huai ah Peter leh Johan suangkul a tan lai un, huai suangkul tan akipan a suahtak hun un a, hiai Sam nihna pansan in a Pathian kiang ah panpihna, Pathian kiang ah thupatawina leh hi, panpihna leh hangsan ding ngen in a, hiai Sam nihna pansan in ana thum uh ahi. Huaiziakin hiai Sam nihna hi Laisiangthou teng lak a ding a leng a thupi mahmah khat ahi a. Hiai ah kumpi David lalgam tuh a dou mite Philistiate khong, ahihkeileh Assyriate khong ahi ua. Himahleh hiai Jesu Khrist kumpi tuh a doutu ding a tam mahmah mai a. Khatna ah Gentile-te'n a dou di ua, nihna ah kumpite'n a dou di ua, thumna ah vaihawmte'n a dou di ua, a lina ah Judate'n a dou lai di ua, a ngana tuh mial thuneihna in dou lai ding chi ahi. Huchi ahihleh hiai Jesu Khrist en i gum ngam diam? David lalgam a kim a kiang a namte, Philistiate, Assyriate'n a dou ua, Jesu Khrist leng kumpi ahi a. A kumpi tutphah hiai leitung ah a tungding khinta. Tuni'n a tungding khinta a, huai i lungtang a, ei a dia kumpi ahihleh tuh a doutu om di ahi. Jesu Khrist a doutu a tam zaw tham a, Assyriate'n leng dou ua, Philistiate'n leng dou di ua, Gentile-te, kumpite, vaihawmte, mial thuneihna, a mite mahmah Judate'n leng dou ding uh ahi. Huchi ahihleh hiai Jesu Khrist en i gum ngam diam, chih hi tuni'n a dotna poimoh mahmah hi'n a ka thei ahi. Maria di'n a numei pasal neilou pi a, naupai a haksat ding dan. Deuteronomy na sim uleh huai ah, kikham lai a numei naupai tuh suang a denlup di chi ahi. Huaiziakin a hiai ah, Mari in a Jesu Khrist a pai lai in, angel in amah veng den ding, angel in amah ompih den ding, angel in a paina lamlam a ching a, ompih a, mite muhlouh di khong a sel di khong i sak khak leh, huai dan ana hilou. Haksa tak a pai. Mi lak a leng a theihkhiaksak ngamlouh. Pawtpawt ngamlou, pawtpawt leh mite'n thei di ua, hiai minu kikham lai a naupai suang a denglup di mite'n chi di uh. Huai bang lauthawng a, lauthawng kawm tak a kha 9 sung ana pai. Huai kia leng hilou in a, Joseph in leng a lauhpih lai a, Bethlehem lam zuan a pai lai un haksatna tampi thuak in a pai ua. Khualbuk tang zoulou, huai tuh lungsim tengteng si dedu ding chihna ahi. Huai kia hilou in, a hong kem tou ua, kumpi Herod in a thah dingin a zong a, lauthawng takin a taipih lai ua. Haksatna chikim, hiai leitung ah, hiai Jesu Khrist a thuakpih uh ahi. Jesu Khrist omlou hileh, Mari leh Joseph in hiai bang haksatna thuak lou di uh. Mari leng huai bang haksatna thuak lou ding, Joseph toh hong kiteng di ua, hong kiten zoh un a naupai di ua. Mi lak ah leng naupai ka hi chih leh gen khe ngam ding, pawtpawt ngam ding, himahleh huai hun ma naupai ziakin pawtpawt ngamlou, mite theih di leh deihlou, mite'n thei kha le uh, min simmoh di uh, suang a leh denglum thei. Huchibang khop in a hiai Jesu Khrist ana pai ahi. Huaiziakin tuni in, hiai naungek hong piang, Jesu Khrist khovel in deihlou ahi. A hong pian akipan in leng khovel in a deih kei a, a hong pian akipan in leng khovel a patau a, a hong pian akipan in leng khovel in a dou dingin a kisa a, a dou pah ngal ahi. Huaiziakin tuni in a saptuamte kiang ka hon gen nop tuh hiai ahi. Jesu Khrist nungzui i kichi a, ahihleh khovel in ei a hon hua hia? Jesu Khrist khovel ah hong pian akipan khovel in hua hi. Ama nungzui khovel in kipahpih chih om theilou. Ama nungzui khovel in pakta chih om theilou. Ama nungzui mun teng a ta thei chih leh om theilou. Jesu Khrist mun teng ana ta theilou ahi. A tat theihlouh ziakin khualbuk leh tang zou kei a. A tat theihlouh ziakin thah ding a delh in leng om a, a nu leh pa'n haksa takin a taipih ua. Khovel toh a kituahlouh ziakin Mari in genthei tak leh diphawm takin kha 9 sung ana pai ahi. Huaiziakin tuni in a ka lungtang a Jesu Khrist ken nei ka hi, ka lungtang a ken pai ka hi, i chih leh tuh khovel in ei hon ho ding chihna ahi. Huaiziakin Jesu Khrist nungzui khovel toh tonkhawm thei chih om theilou. A hong pian akipan in leng a nu'n haksa taka pai ahi. Huaiziakin tuni in en, i Jesu neih, i Jesu zuih, tuni hong pian ni ahih toh kiton in, i Jesu neih khovel in hon kipahpih hia? Khovel in hon kipahpih leh tuh i neih di bang a nei kha nailou. Khovel in hon pompih theih leh i san di bang a sang kha nailou. Khovel in hon zuihpih theih leh en i zuih di bang a zui kha nailou. Khovel in hi hi hon chihpih theih leh en i neih di bang leh i zuih di bang a zui kha nailou chihna hi di hi. Huaiziakin tuni in hiai Jesu tuh khovel akipan a kilamdang mahmah khat ahih ziakin tuni in a neite khovel in hua hi chih a takin thei leh uthuai ka sa hi. Huaiziakin en i gum ngam diam? I gum ngam taktak diam? Leitung a kumpite a kisa duamduam ua, heutute'n leng Toupa leh thaunilhkalh a sawm chiat uh i Laisiangthou i mu ahi. A mite'n a deih kei ua, Pharisaite leh dansiamte'n leng a deih kei ua, kumpi Herod in leng a deih kei a, a lauthawng a, Pilat in leng hiai mipa akipanin ka kihemkhia chi'n a khut a sil ahi. Huaiziakin khovel in deihlou ahi. Kum 1917na Bolshevik Revolution, huai tuh Soviet Union te hun lai hi a, huai hun lai in a Russia in a gam pumpi ah Pathian gingta lou, hiai gam hi Pathian gingta lou gam ahi, chi'n a puang khia. Biakbukte khaksak a, Bible te khonkhawm in a halsak a. Pastor te leh Pathian gam nasemte man in a suangkul a khum a. Huchi'n a naupangte kiangah ginna kichi dawi leh kau thu ahi. Huaiziakin ginna kichi na gintak louh di uh, ginna kichi omlou, ginna kichi tuh kikhemna ahi, chih thute a sinsak ua. Huchi lai in a gingtute awl awl in a biakna a guk in a na nei zel ua, awl awl in a gingtu a khangtou, a khangtou zel a. Ginna khangtou zel himahleh 1991 in a Soviet Union a hong puksia ahi. Huaiziakin la i sak, leilun mangte'n dou mahle uh a gam lian semsem ding, za semsem ding ahi, i chih tuh a dik mahmah. Khovel in dou ahi. Khovel in dou ahi. Huaiziakin tuni in, Hiai Jesu khovel in a dou a, hun paisa in a dou a, tu hun in leng a dou a, tu hun a Indian government in leng Jesu a dou ahi. Huchi leh en i dinpih ngam diam? Tua sang a hun haksa zaw hong tung thei. Tua sang a hun lauhuai zaw hong tung thei. Khovel in deih lou ahi, ahihleh en i dinpih ngam diam? Chih tu zingkal in a, a takin i lungsim in kidong lehang uthuai ka sa mahmah ahi. Tang 4 akipan tang 6 kal i et leh, huai ah Pathian dawnna a kimu a. Leitung mite kisa duamduam in a, a heutu Toupa thaunilh kalh ding a kisa ahihdan uh i muh khit toh kiton in a, Pathian in hiai dan in a dawnna pia. Pathian lalgam mite'n dou in a, Pathian lalgam mite'n a, a puksiat theihna ding lampi zong in a, ma lam ah leh huai tuh Pathian adin chiamnuih bawl bang, Pathian adin a nuihzabawlna lel ahi chih huai ah i mu ahi. David in a lalgam a tun ding tuh Jesu Khrist lalgam ding a a lim etna maimai ahi a. Israel gam seh nih a kisuah ma in David tuh vaihawm sawt pente lak a khat ahi a. David in kum 40 sung Israel gam ah vai a hawm ahi. Kumpi amah sang a vaihawm sawt zaw ana om kei a. Amah zoh in a, a tapa Solomon a hong ding a. Solomon a hun in a, amah zoh gei in Israel kumpi tuh seh nih a hong kisuah ahi. Huaiziakin hiai David lalgam a tun ding tuh Jesu Khrist lalgam toh tehpih in bangmah tham bel ahi kei, himahleh huai lalgam tuh Jesu Khrist lalgam toh tehpih in a, etton theih ding leh a lim etna hi ahi. Solomon hun lai in a mite hausa ua, nuam a sa mahmah mai ua. A innsung ua a vanzatte uh leng silver a kibawl, dangka eng a kibawl khawng, ahihkeileh sum leh pai a mite tasam lou, vaihawmna nuam pa nuam mai, hileleng a mite'n lungkimna mu lou. David hun lai a mi teng in a sum leh pai a neih bang a kiching tak a neilou, himahleh a vaihawmna mite kipak. Huaiziakin Solomon hun lai in a sum a tam a, nuam leng a sa ua, huai ban ah taksap kichi himhim leng omlou in a mite, Jerusalem a mite a khosa ua, himahleh a mite'n David a pa hun lai ngaihhuaina mahmah mai. Solomon pa David ngaihhuaina e, a vaihawm hun lai ngaihhuaina e chi'n a ngai tuntun uh ahi. Huaiziakin Jesu Khrist vaihawmna leng tua dan mah ahi a, taksapna kichi omlou ding chih hilou, taksapna bei ding chih hilou, himahleh taksapna om kawmkawm a leng kipahna lungkimna om ding ahi chih tuh a hon muhsak ahi. Toupa Pathian in David tuh a limlahna in a hon zang a, ka tapa Jesu Khrist in vai a hon hawm ding a, huai tuh hiai David lalgam toh tehpih in a limlahna hi a chi ahi. Kumpi David in a tapa Absalom akipan a lalgam suhsak ding khop a a hong kisiat lai un a, Bahurim a tun in, Semai mi kumpi Saul inkote khat in a suang a deng in a, paimang mengmeng in, nang sisan suah hatpa, sisan suah mi na hih ziakin hiai bang teng siatna na tung a tung ahi, chi'n ana hamsiat a. Himahleh David in a kam khat in leng a dawng kei a, kam khat in leng a thukhet kei a. Hiai David bangziak a a kumpi laltutphah nusia a taikhia hiam i chih leh, a khawnbawl upa pil mahmah Eliam a om a, huai tuh Bathsheba pa ahi a. Huai mipa'n a kumpi David taisan ahih ziakin a lauthawng a, a ziak bel amah tuk a pil, a khawnbawl upate lak a omlou ahih ziakin, kei ka dik nam mahleh hiai aman hon taisan ahih ziakin a kei vuallel ding ka hi chi'n a taikhia. Himahleh hiai mun ah leng kumpi David in a dikna khat leng a gen kei a, paulou phunlou in a a taikhia. Himahleh Pathian mi ahih ziakin a dikna hong kilang a, a laltutphah a tu kik a. Huai hun in a hiai a Semai a hamsiattu pa'n a David kiang a ngaihdam ngen in, ka toupa, ka thulimlouhna, ti'n a thi ahi. Huaiziakin nang ka kumpi na hi a, hiai akipan in a hon hawlkhe ken la, diklou takin ka na ngoh kha hon ngaidam in chi'n a ngaihdam a ngen a. Huai lai in a David kiang a ding gige a sepaih zaheutu Abisai in a, Toupa thaunilh na gensiat ziakin nang tuh thah ding na hi, a chi a. Himahleh David in huai hun in hiai Semai hi a gum a, hiai hi Israel mi lak a khat ahi, huaiziakin bangmah i loh louh ding ahi, chi'n a David in ana gum ahi. Huai bangin a Jesu Khrist i dam sunga i gup leh, den chiah aman ei hon gum ding ahi. David in a, a mi amah gensiatu himahleh, hun masa gumte tuh a mi ahih ziakin a gum a, tua bang geiin Jesu Khrist i dam sunga i gup leh, den chiah aman hon gum ding ahi. I dam sunga Jesu Khrist i gup ngam kei leh, i sih nung chiang leh aman hon gum ngam kei ding a, i sih nung chiang leh hon phawk kha kei ding a, huaiziakin i dam sung ngei a Jesu Khrist gum dingin a saptuamte Toupa min kichial ahi. Huaiziakin hiai naungek, tuni a i lop, tuni a hiai hun i zat, i dam sung ngeiin gum in a, tua kipanin a, amah amah i lungtang a piangsakin gum dingin kisa lehang uthuai sa a, mite'n dou mahleh uleng, a lalgam lian semsem ding ahih ziakin tuni'n huai mah lungput nei a kalsuan dingin a kisa thak dingin i kichial ahi. Rom ukna sunga Jesu naktakin dodalin a om a, kumpi Nero, ahihkeileh kumpi Diocletian te'n a naktakin ana dou ua. Jesu min beisak ding, kumpi Jesu ahi kei, kumpi Kaisar ahi, kumpi Caesar ahi chi'n a naktakin a min ana gensia ua. Jesu tuh khatvei ni chiang a bei ding a, a min leng gensiatin a om ding a, min leng kuamah'n a gen nawn kei ding, chi'n ana tangkoupih ua. Himahleh AD 313 in a, Constantine in a Jesu min a liansak a, huchi'n a gam ukna sunga milim biakna tengteng lakhia in Jesu Khrist a tung ding a, Jesu Khrist min a hon gen thak nawn a. Huchi'n a Rom sunga milim biakna a zat uh Saturnalia chih uh, December 20 akipan a 25 kal khong a zat zel uh, huai hun hi Jesu Khrist pian hun dingin a i bawl ding a. December 25 Jesu Khrist pian ni, Christmas chia zang, chi'n a i zang ding uh chi'n a ana puang khia. Huai hi tuni tan ana kizang tou ahi. Huaiziakin a biktakin Rom ukna sunga hiai Christmas i chih gengen hong kipan ahi a. Nidangin a hiai hun hi milim biakna hun a zat uh ahi a. Milim pathian, hiai nisa pathian bia in a hun ana zang ua. Huai hunte in a Rom khopi sung khong a cheimawi ua. Huai ban innsungte ah bangbang hiamte pia in thilpiakte khong kipe tuah ua. Himahleh Khristian a hong hat tou in a, Khristian na naktaka hong hat tou ziakin, hiai milim biakna i lakkhiak di uh ahi chi'n milim biaknate hon lakhia ua. Huai akipanin a Jesu Khrist hiai hun in i pahtawi ding ua, amah pianna hun in i zang ding uh chi'n a, Jesu Khrist pianna hun dingin a December 25 a hon tangkoupih ua. Huai hi tuni tanin a Khristian te'n i zang tou ahi. Ahi a gen in, Jesu Khrist pian hun di tuh Laisiangthou sut siamte'n a sut chiang un a April kha hiam khong din a sut ua. Bangziak hiam i chih leh phalbi lai a belam kiching ngeilou ahih ziak ahi. Phalbi lai in belam a ching ngei kei ua, phalbi lai in a, a belamte uh a buk ah a koih khawm ua. Huchiin an dia piak thoh ua. A ziak tuh Jerusalem i chih khong, Bethlehem i chih khong hi phalbi lai in a meizun a tam a, huai meizunte belam a dia dam theih huai lou ahih ziakin, a belamte uh a koih ua, huchiin a belamte uh hoihtaka khum khawm in a, an di belam pute'n a zong ua, a kul sungah belamte a vak thoh zel ua, kholum chiang in a, a belamte uh gamlak ah a ching khe zel ua. Huaiziakin, hiai belam pute omdan pansan in a, December chu hilou di ahi, chih hi Laisiangthou sut siamte'n ana gen ua. Himahleh tuni'n bangziak a hiai hon gen ka hiam i chih leh, a hun a ni pen a dik kei chi pumlum ka hi kei a. Himahleh a hun i zat a poimoh penpen ahi a. December 25, Jesu Khrist pian hun ahi chia i zat hi gingtute dia i zat di mah leng hi ahi. A ziak tuh i hondampa ei tang a hong si ahih ziakin, i hondampa i pahtawina ni ahi a. I hondampa ei a dia hong piang, i kipahna ni, i lungkimna ni, lemna leh khamuanna i ngahna ni dia ahih ziakin a, hiai bang hun i zat hi poimoh mahmah hi ahi. Huaiziakin hiai hunte khovel pumpi ah gam tamzaw tham in a, hiai hunte hi Jesu Khrist pian hun in i zang a, hiai hi tuni'n a zang diklou hiatlou i hi chih hi ka hon gen thakthak hi ahi. Huaiziakin tuni'n hiai Laisiangthoute pansan a ka zohna dia ka hon gen nop tuh bang hiam i chih leh, Jesu Khrist hiai khovel a hong pian akipan in a, khovel tuh lalgam nih a kisuah. Lalgam nih kisuah in a, huai lalgam nih kisuah tuh khovel in a deih het kei a, a hon mahmah mai a. Nidang a khovel Ama deihdan a pai thei. Khovel mite, vaihawmte deihdan a na pai thei. Milim bia dia chih uleh milim bia. Hiai diklou a chih uleh diklou chihpih. Hiai dik a chih leh dik chihpih. Huchibang a kumpite'n diktak a vaihawmte hih lai un, Jesu Khrist hong pai akipan lalgam nih a hong kisuah. Jesu Khrist in a huaite deihlou, thil diklou tuh diklou chi, a dikte dik chi in a, Jesu Khrist in a lalgam thak a hon tung ding a. Huai lalgam sunga omte'n khovel mite paidante paipih theilou ahih ziakin, hiai lalgam nih tuh khovel in a a deih het kei a. Huaiziakin tuni in, hiai Jesu Khrist kumpi a lalgam hong tung ding khin ta ahih ziakin tuni in a, koi lam ah kei ka ding a. Khovel lalgam leh hiai Jesu Khrist lalgam a nih a zui khawm chih om theilou. A laitak a ding chih leh om theilou. Huaiziakin tuni in a huai lalgam nihte gel ah kei koi lam ah ka ding a. Khovel lalgam a ka ding leh tuh khovel toh ka kituak dia, khovel in leng hon pakta dia, khovel in leng ama deihdan in leng hon kai dia. Hileleng hiai a Jesu Khrist lalgam a ka om leh tuh khovel in leng hon ho ding, khovel in leng hon deihlou ding, khovel in leng hon pampaih ding, hon deihlou ding, khovel toh leng kituak theilou ding. Huaiziakin tuni in huai lalgam nih, Jesu Khrist hong pian akipan huai lalgam nih om ahih ziakin, huaite gel ah kei koi pen ka hia. Mari in a kha 9 sung haksa taka pai, khovel mite musak ngamlou a, diphawm taka a kisel bangin, i lungtang a Jesu Khrist pai i hih leh tuh, khovel mite mai ah zalen taka om theilou ding chihna ahi. Huaiziakin tuni in, hiai Jesu Khrist en i gum ngam taktak diam? Tu zing a naungek hong piang i lop, en i gum ngam taktak diam? Khovel kumpite mai ah i gum ngam diam? Khovel vaihawmte mai ah i gum ngam diam? I dinpih ngam diam? Chih hi tu zingkal in a i lungsim in kidong lehang uthuai ka sa mahmah hi ahi. Huaiziakin i kumpi Jesu Khrist ahi a, huai lalgam kumpi tuh khovel om sung teng a ding den ding a, khovel vaihawmte puk se mahleh uh a puk kei dia, khovel vaihawmte dingkip zoulou in om mahleh uh leng Jesu Khrist a dingkip gige dia, hiai Christmas hun i zat in Pathian vaihawmna hon kilangsak a, Pathian vaihawmna dik leh tang ahihdan hon musak ahih ziakin tuni in, hiai Christmas i zat tungtawn in, Jesu Khrist kumpi dia nei thak in, hiai tungtawn in a, kipahna, lungmuanna, khamuanna leh lemna Toupan a saptuam mite hon pe chiat leh ka chi ahi. Toupan a thu i gente hon vualzawlsak hen.